Pamiarsa, pinaka edan karya agung Panca Wali Krama ngeteg linggih padudusan agung mapaselang ring Pura Payogan Agung Desa Adat Ketewel Gianyar, tanggal 30 Maret warsa 2022, kamargiang puncak karya padudusan agung. Puncak karya puniki kapuput olih enam diri sulinggih. Puncak karya agung Panca Wali Krama ngenteg linggih padudusan agung mapaselang ring Pura Payogan Agung Desa Adat Ketewel, mamargi nepet ring tanggal 30 Maret, warsa 2022, nemoning rahina suci Pagerwesi. Bendesa Adat Ketewel ngaptiang, malarapang pamargin puncak karya puniki, prasida metuang karahayuan jagat ring sekala miwah niskala. Puncak ngenteg linggih padudusan agung mapaselang. Edan karya agung Panca Wali Krama ngenteg linggih mapaselang. Gumanti tetujonane ngawaliang kaseimbangan jagat, sekala niskala. Panglingsir Desa Adat Ketewel taler ngaturang parama suksma majeng murdaning jagat Bali miwah para bupati sane sampun rauh, saha majeng samian krama sawewengkon Desa Adat Ketewel. Titiang pinaka panglingsir desa, taler pangabih Jero Mangku Gede, kaping ajeng pisan ngaturang manah suksma majeng ring Palungguh Gubernur murdaning jagat Bali, ring Palungguh Wakil Gubernur murdaning jagat Bali, asapunika taler ring Palungguh Bupati murdaning jagat Gianyar, pinaka penanggung jawab karya, taler ring para bupati sane mrasidayang rauh rahinan mangkin. Pucak karya wantah matetujon antuk nyomia sahananing buta ring jagate, tur sapisanan nelebang sarin-sarin pikayun indik Sat Kerti. Karya padudusan mapaselang rahinan mangkin. Luar sapunika edan ring karya taur Panca Wali Krama sampun kamargiang, luar sapunika jagat Ketewel puniki rutin karya padudusan agung mapaselang. Tios sane mangkin karya mapadudusan agung mapaselang, taurnipun mapaselang taur Panca Wali Krama. Luar sapunika sadokan hak jagat sane mangkin ini, mangda prasida kasomia ring Ida Sesuunan makasami, luar sapunika betul dan tujuanipun nyomia Ida Sang Kala Buta sane wenten ring jagat sajagat, sampun wenten taur mamargiang Sat Kerti Loka Bali sane lagi mamargiang iki sampun kamargiang, sampun mangkin puncak acara puniki, wastane karya padudusan agung mapaselang mangkin. Luar sapunika, punika kamargiang sampun Desa Aryani, Bali TV. Puncak karya taler kaedin antuk nglingga tanganin prasasti olih murdaning jagat Bali Wayan Koster saha Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati. Desa Aryani, Bali TV.